Nordine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sy. Woli malon an barkabla foli amrata kadi Nordine TV la bela dinama fempeni asina karadula me ambra bela dinafo bakele no jombi sidi alatando anye jumasi robidi jumasi men ben septembre karo tele mois ani woroma sanwa fla mois ani kelena ana moba ana kutubu ana sheku ana amul mu'minina el hazo Cheikh Souleymane Sy be jumasi kumpilo ne fla me sankoro jumasi wo kelen kelna bela dine islamade mo warika kenni muso dini ani moba kabokankan jamana ko ma hanko se kado bata jamana ko no hanko bla ko ni farafina ani farabela islamade mo yiri ka janko ni wole ko la nudini kana kan wati bela dine ko na jumasi ko ni ma kana anna moba ko na me ka be ala kana se ko ni ma el hazo Cheikh Souleymane Sy be santa annan ne ko ni kuma kan kelen pe ko ni men ko ni moba ko ni blo o te dogo di wole ko ni ala islamia kuma ko ni kalmatu sara le fokamulo ka fo dondo ka fo lenkene maro ka bara dondo ka bara lenkene ma ko ndo ka ban ka ila ka badin ko na ko anya ambulo ka ala badin biblo ke fen ko na dukulo kan men ala ko konte kelendi ita ye bono le ko ita ye nimisale di wela ka bela dinan ko na o wobi juma se kalanke septembre ko tele mo an woro ni ala suna mo ba ko na temensen ko na dina sinama ya nanga sinama ya binyolo sarano kalante ko ka sem mo ba bulo binyolo ka dam na ala sinama kuma masise han ko la ba ala sinama kuma kan wela ka bela dinana ka ban ki ko se tunya masu ya wakele wala ko ka sa wiya fonande mo badina kuma binyolo ko na ala badin ko nya ko anya janto mu do wala ko ni joko ni joko ko ni sangi ka jan ko mo ba wala kala kan wati bela dinan ko na kama so ko anya jomba men ko na ya alla kala di kisi annema ko ni nya kisi annema ko ni anya kayra kala ko ni ko mama to fole ko na biya ko no amato ko kelen pe men ko na wala ko ni jonyuma di masaba ko ni bolo ko ila ka bela dinan ko na ro ila Cheikh Souleymane Sy be ni anarabo binyolo adi do fo araba ni binyolo ken muso dini ani moba jobere ko ntaka an fe ko kelen ken na bela dinan ko ndo ka ba jomba men to fo kan ambulo wodi na ya alla kala di kisi annema anya abanki kunyo ko ni na mawulidi ko ni o bra se wati ni ko na ko ila ka bela dinan ko na akan ki madu araba din na dunna mawulidi ko ni karama me ro nyina san ko na adina do fo bela dinan ka katrete ado jibini annema ko ni ma ka ba jomba me wodi alla kala kisi annema anya wala tariku ko na adina do fo kan binyolo bela dinan ko ni ko ila ka jama ko na ila Cheikh Souleymane Sy be ni amra dunya fala binyolo ko ni ne me ko na tariku ko ni ka adina lalli kan sama ba ko ta binyolo ka di araba din ko ni ma ka ba ka kun fa ka muli wala ko ni do kere kan ko ni akan ka men ka araba din ko ni binyolo fen ko ni ka atuna ta kana no bi adi do ke akelen la bela dinan ko ni ka ba ko ta ko la mun ka do ko ni la gina jamana nya la gina kun te kandalu adina do ke abela dinan ko ni binyolo bate mo balmen ne bulo kan binyolo adina do ke wuri nya kan ba se Allah ne maro kana do ke akelen la bela dinan ko ni kalu fo wati na kalu kun ke kalam na kana boma bi hanka se wati ni ko ni ma araba din na kan ka bo fam bela dinan ko ndo nam suri ka jangul magina na Allah ki maro gbe ko ta ko lam fa ke mo ri ka jang ko ni ka abela dinan ko ni magina wati na ni ala suna ma ko na tem to bi program kan ke ko no juma sinima adina sen kana fa so abela dinan ko ko ma besi kala do ko na me besi ka television ko ni ma fene Abu Touré wala ya anna giya kan kala si alma na la jama ko ta ko la amana san fina sangale ko ni kan wala ko ni kunti di ala molo alu yam binyolo kadam nam fali kamara mawro ni aye ke mo mo finya denkede kata jam fali kamara ma kafra dum wala jamana ko nam fali tofla o belad nan ko ni yambi Muhammad ko ndi kafra wala sa ko la wo yambi Ibrahima soare zo magini yambi abakasi ki keta Abu Tengo o fana magini yambi ko la ka belad nan ko na technique kan kan radio la murba kunate o magini ye muso kunate katra te ma bangurama sigiri yam sa ben suma wala magini ye Muhammad Sirif Haidara wala ko ni tele la ka programmation ke anya wati belad nena ka dan tele ke jama belad nen toro wala kenan suru turo di ka fala bin ko jama la bakal dan tele kala ke fe foka ambulo ni belad nen ko ba se akon fama tuma me ba kana kelen kana fala men soro kala mo bala sarno kala ke ulu koro ka tete do kenne ulu ma alna kana fanga so belad nen ko ma se wassalam الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الإجابة الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
Samena kilenya tetiela Oli sombe alala kilenya do Samena hina ye jasa musodo kono bankan celunya tegbero Oli sombe alala kilenya do Samena hina ye fartanu kono bankan falunya tegbero Oli sombe alala kilenya do Samena hina ye kunya mayela tuyani terena kake kobali Oli sombe alala kilenya do Samena terenge kobalu majina tuyana kawake bonende Oli yella alala kilenya do Menna tele ye jamfa julu tiela jamfa lusilinenko Batekal Najinekal Dame ye kumala arunyanabi Nentuma londo dan birimaku Dangore nore wo ye kumala
dani makunse mansame jamane makunya fankaye mansawlela abafolo mi lagi solo barasuma kilaya bejense jamana kono kanu kadde men kana bara duniya to no kila base mali kono lomi laji solo ko be ndambe numa dina ji moden ni musolu nyala laji solo ko makeme mu hene ko di dina foden ni musolu ma kanu fana lu chema lo ko bidise masoro dunia dunia kuno suluma dunia badila nyawnya madiya men natile kele wolde malo londo kama solo dunia iba jama solo nyawnya jama ko makeme no harjade wolde malo londo sabuda alabi so yesida arabi jamfana yesida tuke yoyo jongara sanama jone julubuto tumbo ane baba nyen sarala lutirula kansara celula alukana limana ya karamo sulomba aluye limana ya alalla kirenyama suloko ye wati gudun ko le de la bande karamo suloko la yen sarala namusulula alukana tekena ya karamo suloma aluye tekena ya alalla kile bantiya karamo suloko ye wati gudun ko le di nentuma londo karamo sulote oko yen sarala alula jon ba ke ala fe nyina sumatila ni jon sigada alala kele yado jankaro me yila basi wareta la jahannama ko alama ankisida osrankana folo bela teneyi jantu ijerelo lutilu yesila lutilu ye jantu lukono lalulo karamo solo bala silan wati ni na kosobe lutilu bela tenen sobe woye lona bi alumuso dogomane lukono kwenema demuso sunkudu menu yelulu kono bebara nyina itako den kamere menu yelulu kono bebara nyina itako dena bondo nyagba te luti fagala dena bondo nyagba te desoromoso fagala koni den loti nyagba den batibu yewule nimisa kasima kado kaburu kono yelulu kono la maflet akado molu do me ya den nakasila bi ko sarifana masali akado lulu kono bi me ye den jena diana ko la bi ko lansara masali akado lulu kono luti meye adenje na borife na borili labi o fajiri masali awati la nya fo luti luye beye bigangbende nedi laharano kene babo nyine kani yesla kan kini manyine kan den ni musolo mina nyama sarankana fulana
namusolu ye denkenaya ala la kelenya ma karamosoloko tɛ labana ala ko le labana komi an don ye waati mɛn dɔ musolu ala ka bɛɛ dɔ bɛɛ k'i jɛrɛ lɔ mɔgɔ siaman ye misiri la soli tele nalu mi janto alu denmusolu lɔ nalu mi janto alu mamarenu lɔ alu mi janto den kamere na doni ka bɔ kɛɲa dɔ lulu kɔnɔ ila suni seli san kɔnɔ jogo do wa bɛɛ lajɛlen de nalu mu jogoro ni bolokolo do ye lahara kɛnɛ kan ala ma kisira wɔlɔ bi bɛɛ jɛrɛlima tanka hami mɛ ye nabi o le ye jogo ko de jogo le bara tiɲɛ loti siaman mɛn ka kan ka kɛ jogo donna di fɛ ye an siaman jogo la o le kosɔn mara tɛ se ka kɛ la o kɔ ye loti le yela bi muso bara jidi denmuso sunkuru bara wa cɛ bɔ na o bara da den sɔrɔ den fa mɛn ye o bɛɛ kun na hali bi minnu o telefɔni cɛ la dandan fɛ ka bɛ ji denmuso ko ma ni denmuso bɔra loti jo kalama k'ale fa t'i sida bolo ma ale kɔrɔ t'i sida bolo ma a narona t'i sida bolo ma ale yɛrɛ na t'i sida bolo ma ko wuriyaru sen dɔ ye kende tɛ la ko luti wo ye ban ka mara kɛ lu kɔnɔ ko mara wo ye ko ɲa a y'a ɲana de an kana kɛ tamafɔla di mɔlu kɔ mɔlu bidini tamafɔla lu yɛrɛ lɔnɛ olu tɛ bidin ko ma bɛɛ y'i janto i cogo la an y'an waso k'an cɛ mɛnna ko la Allah cila sallallahu alaihi wa sallam ala waati brasi mais bɛɛ da ye cila la ko lɔ Allah cila la diɲɛ ɲɛmɔgɔ le kasiya cila lɔn banna kanbato badi mais bɛɛ da ye ala ko lɔ ala ko kuma la diɲɛ ba le barasiya dugukolo kɔ kan ka tɛmɛ ala kanbato kan woro cila la ko waati barase ale mammato karana cila yamolu tema a mammato ceɲala cila yamolu tema a mammato fadikolo la nɔrɔ la danfɛn tɔru tema ala k'i waso alla cila la danfɛn dɔ samante a k'i waso a jogo de la ko jogo bɛlɛ t'i le woro ne ma adamaden kɛɲa lɔn ka laharama sɔrɔ ka don alijinɛ ni jogo ma ɲumaya bɛɛ y'i janto i jogo la o tɛmɛnen kɔ alla cila le danfɛn dɔ samante de mais ɲɔgɔn ma dan a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ danna ka se buru fɛ dɔw ma n ye bi dimasi mɛn lɔ k'a fɔ ala lɔ k'a jɛ ala lɔ ni ala kan hakili to n bolo tuma dɔ n na kirisi dɔ di mɔlu ma sisan kirisi mɛn ditɔ bi dimasi de ma kirisi mɛn ditɔ ne ta tɛ su dɔ ko di telekuna lɔ ni k'a di adamalu ma n'a k'i diya i di sen kɔrɔbɔ la bi tele de ma tabule kan ye mɔɔ dusu de kɔrɔ ɲaji tɛ tɛ i sɔnna dɔ wɔlɔ alla la cila danfɛn dɔ samante kisi ni ne ma jigi ne ba ye manikalu ko kasi don don ye kasi lali hani sɛlen kalo bɛrɛyara kasi don don wale ye alla cila di sallallahu alaihi wa sallam men na kasi ka konya a kelle a balone ala kasi ka konya a ke dunyaro ala kasi be konya lahara jangata yenen ko men kene noro be ke danfelo kisi feli nyebuma ko ro wole ka tura kene san sanfa
Allah cila torola tomato Allah cila la toroya la silama lo ni toloma mune bara silama ya tiye mune bara mu'mini ya tiye silama lu yediru ki sobedona silama lu yejini yele kuma lu la silama lu ya fe alni ala yeke de gira keleno toroya kana saluma ala ko daro ne ma alamadin do nyalo alijinani maso sayafolo adama te daha funi torola silama memba misiri la jimi karo kelen san fula ni bimbaw do seda wo ma mana kuntiye ni bimbaw do seda wo ma layira bi jankaro ni bimbaw do seda wo ma darajatiye odi sena sumaya misiri kono dondo kwale misiri kono suni tele ko toro ya brale solo adu wasila gole kamen yesi tanala silali mbanya fo o molu ye dimala kiseni menuno iba toro fa ala batoro edi mo gole kamme ani borite no to ila ko wara de kambara mo kakana fa delo ala sabati tiela Allah tira sallallahu alaihi wasallam alele toroya to matu ceri na toroya la ka ben afabara molu bolo nka memme karanalla karamo solo makara gweni fene ka bosulu ka wado kuru falan alla cela do ne kuru wo mena kisi nama tidina bai kafiru loki pore ka segede kawa alla cela do ne wo mena kawa ase no sora tona kawa se no soro falandanda kafiru fankele ko kwa ye wo ne la mo wa fonfa aldo hankile ma kele kunti ordu ye membolo o ko de nyono ma ko ma kono no ma kona katere kwa ye wo ne la talon ba fara me ye dala patre ni le bola ya ndu to soro na ya talon ba fara ye ne ko ka te menene ka ma do wo na ka nyu rafa bale Allah man samme ka talon ba jamariya kunna mo nyuma na to adon to kuru wo me ne iteriya yi fara la jona yani julu bese ka balando ne ime ne jugulu te be man sakele wo wole be ne ime horoma na abaraka tono fenfen na ne be di masini lo fenfen na ne be di masini lo ala be hijabu la molu kampi ka sutura la molu kampi ka molu blati bilan kono bi aramaden fenfen ye na kene kambi o fen juute ilulo ye la ko foki ya makene kan ala dunya ne wole mabi Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri siga to kuma ulelo ne le buyi nyina maulidi ala be hijabu la moluka nyina maulidi lo ibabo na keneka ni ala sonna ala leko mokote e juluti lolo yela boko e ma yene lolo ko nyaka soro na ni to famme ka kibra karamo solo lolo bino no am poyi famole ida lo ko ni ka nyanyi ni nyabere mo atini ne kele ne wodi ndi te wodi folo muso te wodi me kon lo dia mai ni na nyetu me ko nya fe kan kan do jama ko ni na mo ni dikena ka ka bela do tu ko Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafiri kan do bele nunda katelo kuru wala ne meje kuru fa ana de nyonke Seydina Bakar Sidiki de nyonko roti même ma de nyonda bla ma jamfa alu temena kuma la surinya boloma ne ine donna ka wasa makero Madina ne ine don ko ro Madina nya ko men sa kuma don ne ka ba nyefe me manile kambi sawane mbali okay
ne sawako ni ele sawako te kelen ele ba so wodi bala idi sawaki ba so faru wodi ko te lay solo sawako mamini bele solo te lay solo sawako halna ka tere ko avion yesla ka o den sawako Allah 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feme yen sawako wala yen kalimatu shahada ka fo molu nya ko akede molu ye la kuma wala molu ye kuma wala bato molu sonen ko alalo kaso kalimatu shahada do molu ye bolu bedenu do ka bolu haminu do kana wo resultat kalaman fo nye o ba fo yoro men do wole ka bonde bolu sali de tiamani o do le gelen bi ni wole sawala si deni kodo ni do sawara ko beri sawa imalalo cigarette ni cigarette ni yalo ko do c'est sans fini ni cigarette ni ma foye sai ko si yani burate wona so mbala tera si mbaba ni kala monte mena ko bana ni ka ne to ya ni na suma de kana wolo nya fo je mai ne me don ko lo galina kafiri kan do gale no ka no yeke jam fasiyama de siri Allah kirama kile mon trolale ko men si da kila yamurula to ya men la rat na imeluka iba se kona misika la jarati la karamo solo kan nim pa se ko ulle ka se kake lun noro ko te tille na no na tela basiti lu totilo ani krisi belentino onni al jamfa belo jamfa te se la tilala kol yeti bido jamfa do mina ko sula ma ka tele la ma kanya kada Allah tilala man samme kanyada alam man sayado o do le yefra wonadi man salu tele man sa ala amma kanya finna kanyata ale murano ale le tele finna danna kalu ko no men ka Allah tila ko no ba ala tila la sedo kisi na majiri na bayi mara sombe man sa kene wala kile yaro fen ni ki sena do yampi al ni yila ni ko men do ne me horoma na barakala ala malawli fulanga fulu desembo wa jira kafiri ko de lo ko woro komba ni nyate Muhammadu koma ko tete do na mako ne do kamuru darbe ko wa kunti ala kana di na bara musoma ndem yi to la akuna duma je mo kini gala sebeka mara fuye manika kando tunya kede mai ibi ke tunya kede kan tunya kede na ma nyano la ibolo la abanya no la isena ni tunya kede ma nyano la iseni ibolo la ni te tunya do tunya kede da nyano la ikola bade no anye ke tunya fa anye wuya kre tunya nyina suma men ye tunya fa baraka ya ko sada men ye wuya la si te wuya la ni don ka tunya kaburu ka tunya nyina tunya gbelen ko gbelen bi la mo ayo men kundi mo kene e mo ko to woto e la tiga ku do le ka do be amolo ala mo cha wala nya fo jamai ka filinge do lo ko ka ala muru ta be kamuru dabe kabila boloro ki sara bara musola kui kan nafari yallo ko ki nafari yallo illa lenna bara musogo lane lan tegede tiro mba be cheme maslana ko Muhammadu ne woto wole koni mbeta kunji ka kumbla na boloro kana dira keila ijeni yitola kuna yallo kui che fadi mani che besi bola muru wole tana le boloro ko alla tira kala kama sallallahu alaihi wasallam ko watela soro ala tamaro foro do ka fo ko lu ko na ye tamaro fero
ro ko wanne yime sem benen soro tamaro jona ne yime la muru me ya bolo abala muru wota ko du tamaro bolona ne yime bara to nyonyoni wola sinon le nanete mena alla tilama wa sallallahu alaihi wa sallama muru kele na jigiro ani ala muru wotu ni suno batimale ala ni deli gollo jam famen na danto ka adamaden to sunoro jam famen na danto ka mulu to ni ala matira ne meto na suno wala do kafrike na kani lo chela kollo kisine majri na ngai nya ko non se ko man do ne ka sanji se na la bidema ne meto na suno wala do kafrike ki la kunno ako ayoro men nondi nye mo men faga boro ka wa kundi so mara tere sinoro ni ka suno man to faga o kuma ba men so kono musol da fo ko ma bele yake afani nyina hal ni musol ma tere mo fatano musol da o juma te mo fati ile foire koro nay ko volo mi ma ile foire koro o de ko ni lugo yegulo ka kafle ko yegulo wala kafiricien ko nin ka cɛ nin faga k'a to sinɔrɔ ni muso k'a mɛn ne muso k'a mɛn ko na sunɔmɔtɔ le faga la ali t'a fɔ ko n ma cɛya kɛ kafirikɛ ka mun kɛ o rɔ nɛyimɛ la muru mɛn dun ne san ma k'a bolo ladi nɛyimɛ la muru bɔ ma k'o ta k'o rɔ mina a bolo kelen nɔ a yɛrɛ la muru mɛn bɔnna kun so fagalikan ma k'o mina bolo kelen nɔ muru fila bara se kafirikɛ bolo kafirikɛ k'i lɔ nɛyimɛ kun nɔ k'a sen kɛ sa ka nɛyimɛ tɔnɔ nɛyimɛ k'a kula fila ma k'a kula tɔ le mani ka kan lɔ ko ɲakisɛ a ka ɲakisɛ ma kan a ka kafirikɛ lɔ nɛyimɛ k'a kula la yɛlɛ k'a ɲɛ la yɛlɛ a la muru ma a ɲanta la wuru la ko muru bara se kafirikɛ bolo kafirikɛ le ko cɛla magalo kile le tɔgɔ ko muhammadu ko ne le tɔgɔ ko muhammadu mandi ila ko bara bambi nani fo akanya ma ndi fo sisa me ya ni nyesarati ma findu mayile bolande bolo yoro ni lo muru fla senen ko nde bolo seti nya ko mundi tala yoro no bi muhammadu kuma jona nde tel bi kunje Allah cira ko kisi ne majiri na baye ko kafirike kuma fla tende da samatenga man samen ki ide da bosu kanande soroya saka ni le sete man samen kanna sino temenen ko kanela nyina murugo ele kele marake muru fla tidi man samen du yene ka muru fla ni tiyati ile makane bolo ko eto ele ne te murute man samen ki ile la tayla kafriya no kaneta kanga ala tela dendi kanke ne nyeli ko wole kele ni sen ne tala dina ne te mu sete muru ye seti de Allah Allah momi ala yela belema wati o mo mansia do ko den nanen ko ka ala ye o mo mansia firawuna ka sayidina Musa ben alu senen ko jidala musala mol ko ama ko bi ke to ni temesila duma yambolo jila nyefe ni nanjila jiro ambe to ni firawuna kalu kan soro yan fana ambe saya nene sayidina Musa ko ala mol makalu ima fayro kele ko ala men kan lo chela ko ala wo yan fe ko dan kanna abano fola yoro men ala ko malakalu ma ko Musa bara semma ako Musa ma bagasi da sila bora bani nyote sayidina Musa na la jamate menna cheneta na tamba to tura chilo nya fola nya mi mama sane ko late jugu men ye islam yako jugu men ye la jina ko jugu men ye la jina la malo yakoro Allah ikafira unakuma yele man jangata tema nyami ye hankili bere daluma ni hankili bere madaluma yalu no ni ko do fili tema anya yele solo ala ma ala di do Allah cira ko kafirike ko seti ye ko se ala le kafirike ko ni makan ken ne fo ko mbi kunji kui ka ala me mawre ko tesi bolaya ni ma do ne la dafe bi Muhammadu mbi kunji Allah cira ko sallallahu alaihi wasallam ele ko do filipa to hanni muru kede goro bi sete muru nya seti nya sete neye se ala kelen pe nya men ka sampile ka du do france ngoro wole be sen ne kanala ele tese ale bane o fola yo mi kafrike monena adibina joda jerema
akamuru korota wolo do ikoro kamuru daduma bele fulani korota kwa ya la jina ne ine kuno ka kando ka kumbo kandala muru la jin wati bele ala wala mure kewro ko wa muru guli ya kafiri kebulo ka allonento allono kele wolo ka muru tanale la sine ati sabulu la jina ati sabulu la yelela ka allonento anno kele wolo ka muru fula kala la kafi muru be golo duma ne yime fene ki yudi kisi ne majidina baye ayere la muru akota kafiri ke la muru akota afene ka muru daduma fulani ta kilo kafiri ke kuno ka kafiri ke mayidika ele kando gbere ele bambato mayiti di wasola muru mena ima yengolo ele bambato fenyu mani le fene bonne bolo yone do yo fonye jona ne te fene di bunji muru de lo la ye wati lo konye dalulo dama menda ke ni mo dalulo e muru bolo ato ko makana ki ba sebe ka yiri ni charo ka fili i kodoga ko mo me bi ko si ko ko bi ngi wole dalulo ko ka wole dalulo ko mal dalulo kala ne bolo hina fe ma ken ne bolo ni la lila e kana dalulo ni ne men na ke mo bi ko si mo yebi dalulo men na checho ingi si ko tebla mo ko le yo dalulo ni wole na banto kasi di puluh kan ko men bi ko si ko di bi bere rusulu ini wi banu be wi yebe la tuma ele su ko ba nyai ye dalule ni nawo men da ke bi ko si ko na la ko wole ci ne yime ki lo ale fene kundo kuni fene ni kanken ne fonye ni kunji ni ma kanken ne fo yoro ni lo kwa to se yale ka afrika ko aka ko mo ji ka kuna ile ka do be muru fla fe tra de bulu la sa ta ci dawlo kisi ne ma ci na baye ka afrika ko aka ko ma ji do sa ka kuna ile ako ci na ma ko menka ibon ne bulu ko fulo ka fene bulu Allah jira ko de hanni bi ni makante ne fo ko ni bunji ko ti si bola ne bolo akotira feme ni symboli bolo funi ko la plana Allah jira ko ye kisi ne wajiri ne baye imma kafiru lu ko lo fili ni ye ka mo so ko lo bam hatol amul yina ko dina brende fe dina sitel fe lani ala la kile yalela ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هل نمومن لرولا مدي بتكلم على دي كنوي ولو تلاقوا كيفنا كان نفوني نتبي كونجي kafrike ko krisi bale ten kono ko dalu bale ten alla ci dale ko ma wala ko ma nyeme fuli femen di bonne mo yoron doki kisi sayama ya banki ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuni ko foi ko kisi sayama kafrike ko kale tan asar no bankina muhammadu ni kalam faala maran so sayama ni garan kana tela mara so kana telima saya duman na kuma wo banki ne nete kuma wo fola menu ye kuma wo cheka ndaro donkile ni su ani tele bala wole kuma wo fe menu ya foka ma korolo menu ba korolo e ti to kuma wo bala wula Allah jira le kama wo kisi ni ma bai ko kumbe na ke ta fola ki o kum foyi ko chela même ko sonne na kuma wo fola ni bana bagina ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi ni che bana fola kuide sembra bodo la melo ni che bana kuma wo fola
ele te se la mo muso mo ni cɛ banna kuma wo fɔla ele se marabɔ janfa lɔ ele se marabɔ kojugu bɛɛ lɔ ni muso don k'a fɔ lɔ muso min b'a fɔla suɲɛ kelen ele man kan ka i cɛ falen cɛ wɛrɛ la ni sunkuru banna bangina i man kan k'i yɛrɛ latɛmɛ mɔgɔw ma fo i furu cɛ ni muso banna fɔla ele se marabɔ janfa ni namarako bɛɛ lɔ ko ma ne don tana sena kojugu bɛɛ la to la ko wale kosɔn a fɔ bɛlɛmani ne ma cɛ la ne tana fɔ la k'a fɔ i le ɲakɔrɔ ye i ɲɛsila ɲɛ muru ɲɛsila ɲɛ ni saya ɲɛsila ɲɛ ma n b'a bɔ i da fɛ yan ni b'an ka wan fan ka ban kuma wo tana lu cɛ la ko wale kosɔn ko ne tana kuma wo ban kina ma ɲɛ jama ma ɲini kala dɔlɔ bali mɛ jamana kɔnɔ bi Sulamaden minnu falu sɔrɔ ni kalimatu shahada kɔnɔ ka nabi sɔrɔ kalimatu shahada kɔnɔ sulali ye wulu dɔ bi ba sulali tɛ wuli n ye jama ma ɲini ka kan minnu falu nabi ye misiri la su ni tele saraba feere mɛ y'i dɔn saraba min mɛ y'i dɔn somisɛn ni sobalu kɔnɔ bi k'i kama k'i kun kɛ i ye tɛrɛnkun mɛ y'o baaralu ma b'i k'o cɛ silamaden ne kan bi ba ma dina ko de molla ka o silama ko lu ba sa woro kala ma tiya sumala e kenna ba ko lu kala ya sika bu do ila yo tana sumala be jam tu jolo kafrike ko kale tana fala ba ka tana sela ko julu to dai abano fala yo mi ano ne yima ko ki bara tunya banki ala ma ko e tunya de la ako mara ya fayma kafrike ele wasa ne ten tasara le ile la ko kafirike bora cela da fɛ ba se faranya kelen ta sibiri ke ana ko fana ni cela ta ko ka tajulu sara a wala se wula janna ayi ko fana ka nyante sengana ko tajulu sara senkan o fenta mankanta ale ko wala salalu ko ma muso si de so asla kun do beta bada muso do ko ma ko i wala tere cheme kala kama ka ku yemi ala sebete tiela jam fasiri lalu abi se mo jam fasiri lo abi jam fasiri ko ka akwala bala musoma kun non sara lilla kun woto chemen kun ji kama kun wani tewna mari soro na yoro kele ne ko ja ko fen kele tate koni marsandisi kele na ne mbolo kabo adingraro ne bara ke marsandisi o kanumbali ni fena yenne la silelo ifena yeka kanumbali ne bane alayi rabila fanka sena ko awolo ama tajuru sarandela ako kabra ya fa nema ja yetina no tajuru saratina tajuru sarabali ya tina le ja tajuru saratina te silamo lo ya fa nyoma si nyoma lo ya fa nyoma sobele ko mo lo ya fa nyoma la jinaka lo ya fa nyoma mansakula lo ya fa nyoma mansakula lo ya fa nyoma alaba mena nyini lo me joni yire yela wole kono koni ni alala la tena na di so hankilila ni alala la tena so hankilila kuna boya wala wajibi eba ka ala dunya ka anti se kuna boya ma ala mo chala kafrile le na yero wala ko muso chala ko gonya fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam comment so fola dafe anya sina nyama comment ma tajuru sara ne bran so mara do jenna dina ro mara kan kan badi ne bra ke ala tufa te dodi muso fana ko ile tubinen ko fana mara do ala dina no muso denu fana ko na ile fana do ne ko ifa man fa ko am fana mara ke jenna dina kan badi fami kele mu metu bira ka sababu ken ne yimela tajuru sara bale yadi nya fo na musoliye ni si dia la adia de jelula madie kani masina jelula ila here men na to la here men na to ka kesina demye kuno bla di tarode e ba kuno bla di ke here di dans la te konson to te fesalo be jam tu jelelo wolo kuma ni be la ni modi che men ko be ke ajugo da nyuma ya koso abange wate bra senalo mo wulidi karo meni tuwabul la karo octobre ni côté ni tebe mugan an woro ni manyana wala te bidi septembre ni ga septembre ko e bolan bolan
adamina le mabe Niga ufili tane septembre la bando adamina le kala ya di kuro oro nyafo adamadenu ye karo ni mbasa karo kuda men boto octobre wotele tan ani konondo wole ye mawudi ni manyi na tarata do nyembe ni ko do sila ko santan na mi kuma kan kelende nye allo la jele la silama jelu ka bo bi fitri ba ka wasi a foma buto ko lu na tuma alaye farda lulu me ye tele ko ne ba ba isalila iba bere nyawya ye astaghfirullah shi yorofla iba bere nyawya salatu shi yorofla yoke abiyati alaye nuru dini fani ye nalu kana afani te nalu kana ni min limana ya dan kuma kan malu ya ce jelu sunya worofla farda be ko fe salatu sunya worofla ni ma salatu jamulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim o sunya worofla ala mantin iba silo ba nyawunya o ke momante madalu te balala jelle ko woni forode ni je men ka ke ila nurudini fani kana asunya wuron fulan baba yenne le ko bola ne men ye kuma ka ibaba asunya wuron fulan fo kela yoro min yi makasi alayi anta wata mawlidi kena ya tele woro farada mateli le fi ka ke jone juru boto wo ala bona woro kililo mawlidi kena ka jamanya telema ka tere ile afoni nyamma ile na kalate Iwata susanse amena adi ni kari hawe yalo nyafe kam masini le lawli tenalo kam masini lawli avant la téléphone ye do bombe ko musulu alu tate sunya woron fulani nyamu jamariyala alu bam tendo ba nyawunya fardalu sayi ko fe namusolu menu yen namme kallatine afriki kono mamo bo moro alu yeni ken saka ni mawlidi lonte ibaba farda salla astaghfirullah sunya lolu ibaba allahumma salli sunya lolu musolu tate woron fulani lolu ya ke lolu ikala lolu kay ga wala na gari ya monye do wa ke wa lolu ne la foi do ngoli yango sunya lolu pe ni ka lolu ke alama demel ye wurjide kan sunya wa lolu su kono ila daraja ka bo wulu tadi ibe se yoro mi sunya lolu kono wa lolu wurjide la kese an sisi le ro mara sawale wala ko sonye bonu la wala ka dalu Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila lazim menka lazim yedu malam menka wurundini menka koroma ma fonki o bolo kade me lololu ni korofla ni o ka fo ila koroma nurudini musolu ni ka nurudini kibarota ka nurudini fani beta ka sayfar dal lajimi ka bela jumaka ka do juma su kono ka do tene su kono baran kalima sala ni man sami molo kibaro me kuna koroma ala be kulu ira ke ilaka kabana ko do ila ko kono ele di jere mani le kay ko kambla na nya kura le do ka so femfete ibala ala bi sala sunu dima sila jango bi man se bo kadim la le rame ko yakalu wala kromosolo kalu wala tilebina no mo taye ibrahim yola anto amrate mo anto lo Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ko tere ko kalwa mai
adama den de do kaliwala tele worofla adama di do kaliwala tele binani adama di do kaliwala isimu me kono o duma alanya ala ko fole ma fo fe ye wala de karamo solo doni men ne ko fe men kare fani ne la wole ka ba fo ma ko tele binani ko mo tele yela ala be solo itanya de ma kele ya mo ke ma sabantan saba be ni kadal ما في يوم وكلا دين ولا كلا دين ديال الدنيا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلو كما لا جانا لا يسولو نارا ياتي نلو جيلا دي نفا بورا يجيلا Ngolaji solo nada haja Muhammad yanyende nadi mfaboda hijila Ngolaji solo nada yanzuma nadi yanyende nadi mfaboda hijila Ala bala kebere di musumunu manfani make jamfala ala di saradi ma Odila wafo maka ala bara dembere di musumunu manfani make jamfala ala di sarake dinke di odila wafo mina ala la namu nyuma mi teresa mina la ibere nyuma wole kale kabalo Fama ala namu nyuma mi teresa mina la ibere nyuma wole kale kabalo folo na filana na sabana ulubatunu alabolo na munyuma na denke folo sumaila ari bonlo damini ko iji ekela bomina idi kuni libolo sorite di aramu fanita idi do maka kela sana mele dibile do Sawani moribate kafo kafiri esinole do alabolo faidi korondo Kela sana mele dibile do Sawani moribate kafo kafiri esinole do alabolo faidi korondo Uye korondo mina subani walia Kena bwanda barase Tele boka ulu mina ulu wara kila do tamenda Yara surulai mamari barase marina nisiri na bari siriki ulu do nda kurufa faro kaliye kila makonona Kafiri bonso mi kelen tole marina ulu ye kaliman karanadi Kalaki ningini kase kako ala kayafa Ala isalida marina le Sana mera Madina le Wolo jamani hakato nyala se jamama Nuruddin Kibaro c'était Fani Fankatala Nuruddin Fani c'était Fani Fankatala ni ka abla alala talo tada yeli kayira ki la ko Fani tese kola Fani yemero kona c'était wuluye Fankate alula damen ka Fani kolo te kramo solo c'était ye Fankate na Nindun tallu kara fen warati kasoro alate bunya men yin kan ala ye bunya tinye nyesa nyana sumalo na kasoro fen wore ngolo dibilo Nindun ji ala la kile nyale di ala la hina barana do jone jurubu to chewole do ka wa chewole wo do ke Fani ngodi agbema musuluta ani jaluta Nabila Ibrahima namuso ka men tofo o horomana aparaka la tawhid islam ni ala kan ne do su wole chelema su do telero ma kabana ko do kene ala bolo Fani na ko do aye kabana ko di molu nyana men la ni alala ante kabana ko di molu nyana men sikali alalo
manya fo molu ye nye kuma menu fola kuma la die nyetere inisi korobola kan ne korobo madobo doro jina ni mogo ne madobo doro dunya che kumbe dunya muso kumbe jina do mogo ni delu kala dunya fonyo lu fe dunya fonyo fe ko delu judo yela dana dunya suro television e loni ne kuma na gense ni che kala dunya ro men fadima ka leila delu la comme lani ala la nyami alu ye delu la maga nye yang kebarata jini yela bone makuru ya dolo ma musodo le jiteni toro ya barabo jite wara sama yila bara sama sute sunola telete sunola akamolu sen kame kana nurudin lo afenango molu sen kan yoro meno ndo alo gwe asene nurudin no anada muso nyom soro kibaro bayal kuna afene di manayada kawali kama ka kibaro bayta baye ba kibaro ne bidi itawala fele dara itawala kuma ila mayo itafuna ka fo ya fintala ni hele kidi ala ni mantro ki solo ala ni don kale kibaro bidi ko wibu fele lalu baraye ni ala ka mantro menasima ko ko ino bidu kaburu ko ni men kan lo ki tanya filan ka fo ya barako ikini la wuli do tiya ka do kibaro no ila wuli tuiku akana ka ko fulani ila wuli tiku ima ko manya mantro fena mara ki tadi dai solo le ka fara alu ya la kibaro ka saninya ka dabe muso le nane kibaro tala kibaro se ko la una ale le toni bona woro nye kuma la suya ne tambe gbero ko le santan nani dunya la ba moluki ya ni nyame le mo manne na sunitini idi se molu forasa la kaye layla journaliste ye mato ke ulama to le ke radio la ke ina to radio kuma kamema ni ma ko ya ro ite de ibrahim modi molu forasa ba ye layla ne di masile stala dalu fina dita mola le même ko fena bitaw wala man sabba man sawa sane musoka kibaro bidi ani kibaro gwe wole tona la bona akamem fode ko ala ka sibola nyama ka fendo la rafa yesu loro wile muso ko tro me ka bongo ni sunu talo ko ate kabla kono ate so kono ate fangere yesu no la bombe kono chok yesu no la fe mendo kui mako sami fe mena kwa ila la fe kono ki wuli ki alabo muso kunula sunoro alobo yada ma kojuya yero men fona nya sinoro awulida ka ye mafle ka wata bari labo ali dabari bi aina lisu ma yayi wale na nani ala fule muso yele jamalo ya ala bo ko ro aba ho tala kabina ala bo ro ala ko ni ko kuna sinini bi akata kana malo kunu sute mene asinwa abrana dabari malo ema ni kasakela takoro ta dia ani fele kuluni dabari barani kabla fele kuluni de kasanke nelo chakene ke ibolo ke akoro da koti la ngene le dafe ina mingu même be no fana labo talane be aro anga na tena ori anyambolo mo ade anga Ebraniye ni ne siri ni tabari kuna femme ni ngusugusu la ka musoto sunoro tanke ni ko sinyo na sunote okay nur din islam ashhadu an la ilaha illallah
وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لنقول كبارو تالي كورو مسولو سيبو لاني كبارو بيلين كولو كبارو نوتي كرامو سولو نوتي جنا نوتي أني على كو من كان تري كلمة شهادة من كان شو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله دارو فولي تيري أنا ما دين كافين يكون كاسبتي سرملا كابلي جوغورو يفين فين يبوي كدويرو على دي دوينا بيته نيكي با كلمة لو فين فين يسلنا يالا دا بيرو سويما ولي بركة دولي كبارو تاكورو دبري منا بونا تيري Allah ko ni mbita na musuko ka sufura ni go woto e sinin do mawlo ko wala kibaro singay ba ida sura men yo la sunna baliya kalama anina mawlidi diato la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nina mawlidi femena bonini kulbe ken nakene kanyina kayira ni kuna ira kululo kamolla toro ya labo ka la kwero ki yere manyini ka kuma ma toro ya ke dunya telekele na ma che pew mbem balak kala sika ya manyini ka lay maligi boyro manyini ka kam fala jangara sika ya manyini ka nenno te ala none nyina mawlidi ni yere sawara nyina ba gbesa to ngolo ya de ke nyede susu ko do ni islam ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه بيلا كبروكو كعبه ملكان ناتو جنا مؤمن من ناتو أبيك بمانلو نافولا لي يناكته نورو من فنجينتو allo ikala amase fonale ala la hina menji into allo bate kundo dote do manyine ka bo ko mu de bate kono bi ateke do fene si ma fanya kala do hamini jama hamini ala ma ko kono do fidilu ala ma ko si kono mala ala madiya dabari ni ayala sidi ni ala sonna do balel dina dabari do folo meni si tekelebi sakane mawlidi te nan kameno soro yani mawlidi te andi sisilandi wala wani blaye folo muso yala sino ya solo na muso ibaba yisalila bi yastaghfirullah suyan lolo yesalatu suyan lolo ibaba wala ala to men bi dia yo lawoka fuiti la bongono yo ko fu here fenfe nya yendo be nya fenfe lobi bidi masinema fuite dina alma bo fu kayira ka ala ni wo ma ala mo tera kama me amba kenne ka ala mala wulida mawlidi ka ira nisla mawla kenne ya lo ala mo tera anya mawlidi ni kena jangana mo bol la chelilanno jangana mo bol la golo ala manu gola anya feme kono bi jangana le iri juri le iri la donne le jangana la telemu koso jangana la segeda koso jangana la mo kani koso mo tina nene koso mo wuli to imake ro nyina ka wulu to hami mende ka hami wonno ya ala la seda ne me horoma na baraka ala mo jara fenfe nana do bate anya mawlidi ni kela yambi kankan kono kankan mo bol la kela yambo ko so ma ke dai bakari kabari ale le dina kuna wallahi billahi tallahi ala ka bakari jamana dina ka faale ala bulo asine menka ala milita ka bolu le nu kwa koro ka bolu le nu kwa koro ka lay bakari fali do kenne ya mawlidi lo ya tere ay kenne ya ro silama ye wa ka salama ka ala dunya wo ma ala mo chala mala alamadiya kanga mo balu barani ke balu la ceri lani do e galo turu lete mani ngamoro lo ay bay na lan solo wodi do man ngamoro ay ba wodi ni nay nan so turu la sayma singalo ma kono ke raja suma na fulalu bara wi la wala la bo ka ko onge anga sayela man ke jangana wi tawla noya dambo bara se kangama kangangalu man nga molu be ko dele kanga man nga molelo ay ba na lan solo wodi do sandi ko do dia pake sala ni to dia di man nga molelo ma ne ba ko do dia ne la ko do dia wo noro wo wuli to yoro folo folo ngando
sirfulu bara kana se karamo talibi bara ka jamala fo sine lay balikidi na mutu kana kondo leke ne fa fana ne na salamu la na da fo musuluma kwa ina da herelo ala mai ko se na herelo o be ba ban sine so be ni ala melo ala la hina da alu ko ko be ko wado la ko kono kayira ni islama be la sini kele ya do ala mo jara ala nye kuma meruka nin dallu ke la fe wore di ala ke jama men lo yen na nyina ma wuli di lo yen jama ni kese lonna be mo nyini de la jama nyini de la ne molu man nen dala ku ila ala kelele basi yen ne ku jina yen molo nyeme batola bato fe mbra nji do ala te nyina ma wuli di ala ye jama jense mo kana na nyeto nyina sumalo nin no ji ila ala la kele nyale ma sanji tani ko jama men ko ki ila ala la kele nyale ka wulula ni be mi so ma fa ni dunya wotoro ni nyo ka ila ala le ye mma ko ye jamala aldi molu ye kankanyina be da fu isi yiro yina handi to la luma ila fo ko fe men be do ni kanga ka be te wodi ye hamini jama hamini ala ma so men ba na ro ma ko disa hamini jama hamini ala ma wala biru wala wala masira ana na talu wala wala mafara ana gole yalu wala wala lawna ina mawlidi adoni ta to here men no ko lati amma ala mo tera adoni ta to here men no ko lati amma ala mo tera adoni ta to here men no ko lati amma ala mo tera mawlidi kala be dunya fanfa ka be la bate karamolu ka mawlidi freno ya be nya ala mo tera mawlidi karana be fanfa ka be la bate karantalu ka fanka di be mai tayoro ka be so ita fere la ka be so sutura la kono ala mo tera jola juya nan na fo mawlidi tono na hira la lahara keneka ka ala do ando te ala mo tera sigirin galu ye fe men nyine ka nyina ko dara ko di to sigirin ne ma sigirin galu yo nyine ka ko na ite fola pate ko ya ka ala duya awala la bo ka kuna renda ma ala mo tera ka be sema dam ma ala mo kala kibaro ko ma siya ya men kuna nyina anina wala la bo ke ka no ya be bula ala mo kala télévision RTG o bara la bolo mina ka ira ka mol la kabra se évasion bara mina espace bara mina la jina télévision ko mbonembe ana radio ko mbonembe abe akambe kala la nurudin télévision kan ala yedu ya namusolo nyina tate tulonga ko dide bayti wala lu yedo be na mali kono kalna to ora ko ki aluma nan li do be ali do be kan wa yambe ni ala mo kaya hamini kono do fidelo ala ma no wayara man sa yedu ya bolo ko yambe ala mo no wayara kamol sonna fulu la yana lo te ala mo kala ka daraja di mol ma ala mo kala kala jina do suma be bolo ala mo kala jamana ti kuda lo kalu te bella jina ko ma ala mo kala jamana mara ba kuda lo kalu te bella jina la dam ma ala mo kala janfa mena danto alu kama ala ma tiyala janfa mena danto la jina ka den kama ala ma tiyala ka jamana den na do alu la dafe ala mo kala kalu fene ni la do jamana den makana dafe ala mo kala ka bonda di ne alu ma ala mo kala alu ba sutura ka lurutinu ko si alu gondo de ala mo kala salama yatina ala ma demala jangoro tolo ala ma ambasila la yima barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دو تو يقول نو نو يا راسا نان فراسي دي مو ما لا فراسي دي بابا تو مي لا دو ولتي صلي على محمد Adandeme masani dandeme alameka sani duda wodandeme adandeme famala dandeme alameka slama yada wodandeme namrama denke aladi deme ilemenka slama yata aladi deme kajo baluje
ni ala di deme ya sali tayri balu ke ala di deme ya sali tabina malu ke ala di deme ya sala reme ka mo ke fe oda deme ya sali sali ala ila sali anur ni jamal ala deme ya sali salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim bara sonaya हमरा सेंसी बोंडाला alama jonje hamindo ansene ko si bondala nye mansale wole koro men ka sambili an kun sando baru matakoro nye mansale madia koro salifana ni lansara telado men ka dudo fare ansin koro atayere la ansin koro yaman sawle madia koro men ye janfa julu tiela janfa siri lalli mana yane ko janfa sirima yaman sawle kilikoro ala sete kramo soloyi fanka fenetena nye kumalanda mena wi nema di kafrela ka din nema niki lan nema wo bonne dala ko robi bulten kuma kameko ala nyitan no layla nema la nyakse flame ye moluma fleka iko ke nema di ka din nema ni la nema mona ne nyako robi nete molu yoko ni tando layla nema la eka bunya mendi nema chelu yi wuli ko karamo solo na musulu yi wuli ko karamo solo ila fusa mantiya bado ko ne ndo adike damfinu bolo ko badi ko ne ye ko ne ne di hali ba karaba ise ko la teke ko badi ko ba fene ye ko ba le di alabolo hali ba nan kadi kala buye yen ni ke la wota ke ko ne ne ba ala sobelama sinka men ye kramo solo barabi ela fusa mantiya men blane la yusolo ko do wole sinka mara niki ela fusa mantiya wo bosi yambi ete kono lo kamen ya ko katrete moluma jama men ne ko woro ele ala le nane jama wodi maram makasi yeki madia ne ba ala deli kankana beri se alama ele kotedi nsiton kalle kandi nganjirele lo ntisen kala mo gore lan kan fani balo ifeni doja yi balo yi falo bolo ko ini deseni nyondo nyami adamadiya deseni nyondo tini kodo ile la bedoro tenela kodo fene yenne la bedoro tilela nambe ndaka ta kileni kabla kileni wo beba fara nyonka dina ko de molde nyabo anfe koni menne la no mai me ile fene na no mai ne konko fo ne be ile ta cheju wole yira ka mo gore lula ele fene konko fi ile ban ne ta cheju wole yira ka mo gore lula ni manya mo la cheju ma yoro yira ka ka ate la ju ya ti soro mero ba ke di be se mai la bararo bara ni ka ke ka tere hasiri ya ibe fatono la
mais karamo solo dale go ma men du su go mante wolo go se ba ke ro non ndaro kala yey bulo ni yaro kala la le katri hinan suno mela mais ki ying sama kamola ture ke nyonyo sa mawlidi suru nya tole nyonyo ki ying se fla makamulla ini adamadinu ye lo fes la ka suni tele yi kono do fo kai ini mo nyoni ye kafe da la suni tele ili ro ka kai de nyoni bado dakunu no chewulu lo su ba ko wele senyinika ni sin sera bulo funi wala mo ko de ko woni de me ki semba bulo dunya ro teto ne anyawoma magolo ko son ko moluye ni adamade na mo nya silanya warada ala nya silanya de sayadi mina yilando fanyi la ala le lanye cha ala fe wodo nyime fola silamaluye mawulidi brase dulu yalu wasola itamena anta wati brase mawulidi che baran kalim mansala ni mansamen bulu ni men koko fe mawulidi la iwuli yi mabwala ka kuma fo Saidi Molo Soroka Leika ni tuyate fangale ni ko cele yamo ke mesabani tan sama mawulidi ke ko wole ko so islamul mankan ka te ce wuli gbere lu islam ya kono bi alu fanka bane wala cele yamul mosike ne imetele do tamaro bolo ne tere farala kala misiri kono itiri lola wole ka ne imetele do al makuma mikro law tabi misiri lu kono bi mikro la kuma lu do suni tele alu ka foto ko kele lu ke ngalu masaware ngai oboloka ala temola ira bila funi kumara foto ko kele lu jense na jamana kono iba foto ta mobi foto ta ko kisiti ye mawulidi kele foto ye internet kambi Facebook dasi bila dasi tila be Facebook foto ko wajibile yo mena roko ala men ko tunyala na ko baro mawulidi ko fenen kele botaro tene tunya makoro la le tunya te fala mawulidi kele le ko ni janto jogole do nam man janto an jogoro an kana mulu kili kilal banki loma jogore yan jere la me mai nam mo bolo ka mawulidi ke balil diksa yandi momi wasola fala jere wolo yala ani momi ko kan yan fa ye ka to asula ulla ko kele ne da fa mantombe wasola ila kuntide la na ime mantona ndi abangini lomi nsa wote fambero ngo sira tate dunya famberi abuni ro mena la dunya lori nsa wote fambero me kanga na ro kala yanyi na wala lo kuma wulidi brasi ka fo ala ro ka cha ala ro ne fene no tere karamo talibi woni ke le fereni ka ala dunya ka lo yira ni islamul lara mo cha ne hami jama hami ala manu nyina mawlidi nte fani finti koma fani fimbi law fani finti kanaw nte mo koma nte wolo maluma kursi la tele ala tegele nte do bola do mra be makili be na nyina mawulidi do alu yena feme mboton sisi do kadi moluma de men be soron ka lulu kono sa den ndi dususu ma soro moy balu itando liso ala ka be so itanyale ma ne so ni feme na woni hadisa 40 kileni alu yena dabari mena bone muso brabi ke baro ta koro ni muso hankili barasi ala koka ala la kile yaka ki bala ala di la jangoro basi o bara limana ya me soro bi ni o tontora suno bali ya woro amanya ya la jangoro ma wala do na flanka fo ya bone la ba akela di ala boro basi o me ma bi muto fo suro sali hal ni ne boya di nyawro o ba nyabo ala tanal loro ka suro sali men kan tato brajiro adiya di nyantaro amadi nyantaro ba braji sabe atile ma hamini jama hami ala ma nyina mamara magwe ka fo ala ro ka cha ala ro ala ma ala di yaram na nyina mawulidi atefo ako nyina
njina kanga seguma ala nema ala majirida nyina mawlidi atefako ka fo ala ro ka cha ala ro karamo talibi kaba ni ala sonna nete na la di fangala de karamo solo nyeni ke men lo ne mo baluma odina karamo talibi la sinna kenaka ni ala sonna haja mariama kuma fora bana ay la kibaro gbe ay kuna afene wuli to la na la kibaro gbe adiara moye haja minata o dalu so jiro nyina amadia moye haja minata nyini kedi na jima lo ka ala dunye amba anya usunyo no nyina ka kambe bolo nema de dunya ni kiyama ala mo tem alu ye fani ngbeta ache fani amuso fani akibaro gbe maralu jamare alu yata itata la neye yata la kuma men foto wolo ahere na nema tuila bongono mo mulo palilu kana wila kunu kito sunoro ne wole sedona mo mulo balilu wali malom baliya e mulo baliya ni sona alalo albabre la kunu ma ala lidu inalte woro ni ala sonna nyina ka men botonda nyina mo wulidi ndaro mina nyina ka kunyon kelen to ala kunyon kelen ewe hali polisi lu beri traro hamini jama hami ala ma no ya kono do fililu ala ma lu basira annan natalu ala ma lu mafara lajina ala ma sumara kelu hami ala ma no ya musulu hami ala ma no ya ne ime horoma na abrakala Allah na lumala mina nido bona Allah mame ko sebe Allah la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم woli malon an barka bla foli amrata ka di nurin tv la bela dinema men fina sinen ka radio la me wati na ka al bela dinefo bakele nu jombi sidi ala tando kuma bala siya dukulo ka tunya mansiya mutu ke woli bala siya dukulo kun ka sababa ko ne amansiya nya sula denema algala kurasi anna moba anna kutubu anna sheku anna amil mu'minina ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest el hazo Sheikh Suleiman Silibe moba kun kan nan so bi juma sini ko ne ma septembre ko tele mo an woro sanwa fla mo an kelena kayra ka dunya islam dim ko belad na bakele no alba famé so belad nan ko ma el hazo Sheikh Suleiman Silibe ka ke alaro ka folaro ki ko se tunya mo sunya wasaba wala kun ka sa wiya fonende arabadin nye kama soro mun fe tunya ya ala ko kondo tunya te wiya kondo tunya ya alla kala ko ro tunya te nyama guranke kondo tunya ye mo nyama ya ro tunya wuli giya kondo tunya te men kondo wala kun nyama guranke di ko ila ka belad nan konna namo ba ko na la big masi ko ni saranu ko ni akana saranu kala ke bansa ne ko ni el hazo Sheikh Suleiman Silibe abanko seni tando ka traité masaba ka tando binyolo anyar ma ka la se ko na se ama el hazo Sheikh Suleiman Silibe akayra ka arabadin na binyolo ko ni ko anye slala nye kama so mun fe na fa wala kun na dunya ani arkema abanko arabadin makilla binyolo ala islam ya kuma ka o ba kun kala kuma kun ta folo binyolo akima sinsi men kan ba ke wala kun kala joko ko ni kayra ka lutilla kayra ka annam sul kun na men kun yelu kono kayra ka jamala mo belad nan kun na ko belad nan kun ye bien ben na le di arkema sini ko man sa kun de belad nan kun man ka ila bien ben ma bien gole ko te sa ko te ba ko te msi ko te mungo wala kun ye musuni den kun di ko ala be mai ni kasini kun ni ikila mara mo kun ni ika allah mara nyamen kun ka akayra ka binyolo ko akasia lutilla binyolo kono fara fina ani fara bela men sebe kun ni al musudinen na ko ma binyolo katimin ko ni al dem so sungurun na ko ka katrete ko na al denja kamren ko na jini kayla ka ko ila ka belad nan kun na ela Sheikh Suleiman Silibe kayla ka arabadin kun na ko anya sunin salimen kun na wati belad nan kun na anya fara belad nan kun ke anjo kana ka sawuli ko ni ana sunin sali ko ni ayke ambulo bansandi ko ila ka belad nan kun na moba abana sanu kan ki belad binyolo kayla ka arabadin kun na ko ne me kisi annama ya na Allah kala ko ni ko atofo bale ko ni ka sia binyolo ala je mo le ko ni ka sia binyolo da ko ni do kun ala sunas la batoba ala jamar kana kun na batoba o kun man sia arabadin no binyolo ba ke ko ila ka belad nan kun na akayla ka ko ni ko anya so ala ro
anyan so Allah kala sunna sallallahu kundo kisi annama yanye ko ida ka bela dinan kunna kabaka lalli kan sama bata binyolo ka da badin kunima ka be anna jini kala kun ma dunya kono ko da badin kunni ko anya ke ko ima kamaso mu fe abame ya ka dunya kono ko da badin ali fi malon kala ko pitin da dunya kono ko ida ka bela dinan kunna ela Sheikh Suleiman Silibe ne me kisi annama yanye abanki kunya kono obrama sunya da badin na binyolo ni ay mawuldi belebele ko ndi baba anra kuma binyolo ne mela tariku ko ninga ala tariku juma ko aka tora men ko ni ala kala se ko ndo katrete ne me wake me wa monnani masa ko ka tora ko men ko na wuluka akala rabi men ko na wuluko ka fiba akilim pesa ko la biwa ko ka kuna ma jaka ko ko ala se bosali ko ndo ko ila ka bela dinan ko na ela Sheikh Suleiman Silibe aka ila ka binyolo ko ni ko Allah kala ko ni kisi annama yanye ko atora le ala kala se do anyare ma masaba ko kala rabi ko sama ko la ka wa ala limela ko ni ko ma fene ko ila ka bela dinan ko na ko la rabi lo bela dinan ko ko fe tora bela dinan ko fe mu ila ko na ala ko ndo wala ko ni jo bela ko ni ko ila ka bela dinan ko na ko bela dinan ko ka ye tawidi ko ni wo ya ajusu na wati bela dinan ko na ko beta ko la la islam ko ni ka ko anja kuma ya ne me ko ni ma jo bela ko ni kero ko ila ka bela dinan ko na ako ko ni ala suna wa ko ni mawuli ko ni amanja araba din na binyolo ko ila ka bela dinan ko na anya karo men ko na september karo di min ko ni ba fa karo kula men ko ni botoni ay october di wotre ta ani ko ndo sangwa fla mo an kelena ne me banki kunya ko na mawuli kan bele ko ndi ulita ka sisi na ko ila ka bela dinan ko na ako ko ne me ko ni amama to kan ko na mama ko to lonna ama to la mun ko na wala ko ni jo bela ko ndi ko ila ka bela dinan ko na ko anya san kama ya ko na me ko ni ma jo bela ko ntaro an fe ko kene ke la bela dinan ko ndo dukulu kan ko ila ka jama ko na akayra ka binyolo ko ni ko bata jama ko ni ko anya na ja sin ko ma ko ntele ta an lolu wotim na bata jansumana wo so lan so ya ko ni flal ko ko soro jankana ko ni kayra ka bela dinan ko na ko sangele man ko ni ko kala yeno wo so lan so ya ko ni wolu ko soro ko ila ka bela dinan ko na tankan bata ko ni o tale ko ni mawuldi ko ni ta kyala ro ka fola ro mawuldi ko ni adina ke yinan san ko na jankana mo balla bunya ko ma tankan mo balla bunya ko ma ka beta kala jonka wala ko ni dina kunti ko ndi binyolo be kan jamana ka na yela hazo ka mo bangal ka badi ta kyala ro ka fola ro la Sheikh Suleiman Silibe ko ba ko na banko sanu kalan ko bela dinan ko na bi akala likan shema ba ko ta kadi araba len ko ni ma katra ko ni timoro gba ko men ko da ta binyolo ka sisina association nurul islam ko no ka kyala ro ka fola ro timoro gba ko na fra ko men ko na ma bidiyo ko no katra te do jibi ko ni ako shema ba ko da ka araba len na binyolo annam se men bansan ko ni timoro gba bila akuna ni la ila men fa akan bon ko no katra te ko da bar ma fe men ko na ko na ala bon ko no annam so ko ni la Sheikh Suleiman Silibe ako da bar ma fe ko na ko ila ka bela dinan ko na bi ka ila ka araba len ko na men ko ni ko sanu men ko ni ko dula ko timoro ko ni ko atise ko la men ni timoro bidna alkuna ko sete wolinya fankate wolla ale men ko ni timoro tan ka di araba len ma sete ale nya fankata ala se jonya fanka gina wala ko ni masa sete masa fanka madi o men ko ni sula ko la ko ni mota ade mena facture sala men ko ni kana ko na bola mola se ko te bi mola se ko te sini ko ila ka bela dinan ko na mo ba ko na banko sono kala ke la binyolo aka do krek nan ko ni ke binyolo la gina jamana ko ni ka do ko ni ka araba len ko ni fen fen ko ka atunda ta ka bo wula sunna ka bo wula janna kala to jumasin kan ko ndo aka do ke akalen ke la bela dinan ko ni la Sheikh Suleiman Silibe abanko sono kala ke bela dinan ko na binyolo ani jama ka tenten ko fandima wala ko ni ala bunda ko la ko ni ala bunda ko binyolo aka mansa tando no binyolo anyare ma seti mansa men ko ndi fanka mansa men ko na biya damna ani bite aka tando ko na kudi mansa ma binyolo ka ban kayla ka bela dinan ko na ko anye bolla ben ko ni je ma wulli ko ne ko abrase ni ala sono ma ina ma wulli ko ne ka kala ro ka fola ro ma mara ma go ko ne ka fara ka famuriya ko na ni aye woli gi baw ko ni ko na ma wulli kana ka ina san ko na ko ila ka bela dinan ko na kara motalibi ko ne ko na ma wulli kana ka ina san ko na ko ila ka albela dinan ko na ko ta ko la jonka wala ko ne kan kan se ba ko ni ka trete ale da kan mu ina ko ni ma na ya ajamara ma ala mala ya faral ma ka trete an ko so ko ni ma na aya an ko na ta ko ni ala mala ya faral ma ko bela dinan ko ni noro ko ni wodina ma wulli kana ka ina san ko na ka ki ala ro ka fola ro ni ala suna ma ina san ko na ma wulli kana ka ala ba sangri ka jamen ko ni ke aya ala kan ka kilisu ani tele na so na ko ni ko asemele fingula de ko ndo ama fo ma de na so na ko ni ko asemele mansale ko ni ndo setiya mansa men tadi ko la ban ko ni mansa men tadi ko mol ko ndi moli ma wulli kana ka ina san ko na Allah ko jama'an bela dinan ko ni bona fandima ko ila ka jama'a bela dinan la ako ko ni ala suna ma tena men na to ko ni ala Sheikh Suleiman Silibe ko dina masni bele ko na wuli masni ko no bala wuli ko ni we masle ko na wuli hama wuli bulalo me ko ila ka bela dinan ko na amado fena me ko to aka ila ka ko ni chelu ko na ka bo bi fitri ko ma han ko si ma wuli lon ko ni ma sale for la lolu fempe ko ni to ambulo ama ba sale for la lolu ko ni la bela dinan ko na chelu ko ni wuli asafur le banki ko ni ke suya wuran bla salatu ko ni ne me ko ni kisi annama ya nya anyo ke suya wuran bla ka bon ma wu han ko si ma wuli ko ni ma araba din ba men ko ni alfa ko ndo duwa jibi ko ndo kata te ne ma ko ni ma ko ba makima inyi ke ko ni wala ko ni se ni ma ko ila ka bela dinan ko na ale ko ni se wanne wala ko ni ko so ay seklo bela dinan ko kan kata kari ala bela ko ni ma aka muini musul ko ni fe timaro musul men ko na ba timaro te musul men ko na ba aka yini abela dinan ko ni fe ka bo bi fitri ko ni ma an ko se ma wuli lon ko ni ma sale for la lolu ke la fen fen tem to asa fur la ko ni ko anya fo suya lolu salatu ko ni ne me ya kisi annama ya nya anyo ka suya lolu ko ila ka bela dinan ko na ni ala suna ma annam so fen fen ko ni bo ke hele men ba du la bon ko no sabati men ba du la bon ko no ko ka ila kila ko ni ko
ko alima ba mo ko ni ma ngini ke ko ole seni ma ko ila kabela dinan kunna kelu sunya ron bla asafur lero katata salatu ko ni ma musol ko ni sunya lolo asafur lero katata salatu ko ni ma abo bi fitri ko ni ma wuru an ko se mawlilo ma ko ila ka araba den bela dinan kunna mo ba kunna kuma kun faro binyolo akaira ka ko ne ko ata ju ko ma yinan sanna ata nyin ko ma abra bela dinan kunna kilma wulli ko ndo bela dinan ko ni boy bonya ma yinan sanna kunna teni muso dini ali mo ba fala fini fala gbe ambe na ina ma wulli ko ndo ni ala suna ma nema yalla bolo yinan sanna kunna ka karaba den ye karama yalla bolo yinan sanna ka karaba den kunye ko beta ko la mun kan wole ko ni do dibi ko ndi mo ba ko na ka do ka araba den ye binyolo fen ka hira son binyolo kana aka do ke abela dinan ye teni muso dini ali mo ba mele television kan kama fena ka do ko ulinya mele radio kan kala me ka do ko bela dinan kunye ka te la gina jamana ko ni aka do ke la gina jamana ye binyolo anyare ma ko ni ala suna ma ko na ala la gina karfa man saba ko na karfa ko na tetina man saba ko ni bolo man sa ko na hina ala ban ko na ko ko aw dingi la gina jamana ma wati bela dinan ko na ko ida ka jama ko na television ma fena ka do ke ulinya ka bo mali jamana ma han ko se ko wali jamana ma fen na television kan kama fena aka do ke abela dinan ko ni fen na radio kan kala me ka do ke akene ke la bela dinan ye mral fo kalkulu ke la se seulement sibe baba bisra nu ko ni akana sa nu ko bolan kwansa ko ndi akana do kala ke kwansa ko ndi kadam na la islam kuma kan kala bala islam kuma kan ko beta ko la mun kan ole ko lalli kan kele bela dinan ko na ko ta ko di araba den ko ma ta te do kala ma sabula ko ma sa ko ni hera ka araba den ko ni kan ne ma di mulma ka do gibi di amma fa ko kene ke la bela dinan ko ndo abu ture woni ala ekipo wolle kontra ya anna ja kan binyo lokala si alma amra sanfina sangare almen kunti ko ndara dila ka te television ma anala mulu altra yambi kadam na ke mo mul finan den ke am fali kamera ma wotra yambi wota ko la ibrahima sore sore ga wotra ya muhammad ko nde ka frawla da sala ko la wotra yambi nyollo mfali kamera ka frawdu ma wolela bela dinan kontra ya radio technique la kanka murba kunate musa kunate ka te ma bangura ma wol ma gineye sikini fan fe joma gineye wole ko ni yamsa ben sumadi abakasi ki keta bela bela men killa ko abu tengo o fran tra yando binyollo ko la ka bela dinan ka dantele ke jama bela dinan kon toro radio la ka te television ma wole kana suru turi ka frawdu ko jamana la bagal no amral bela dinan fo anya tele ma fena wati bela dinan na anya radio la me wati bela dinan kon na tabon ma han ko se bawli ma ko na dem to mo bala program kala giro alina fa me so bela dinan kon ko ma wassalam. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi.